Pini laso video along pen neli nanglitum aphan ba ilitum kacharli nangji kenangsot pusi matha pen laso achotai along pen neli video isi selamlo. Laso video along abangke nangli horman longlok pen kosonlo keterpo. Nangli horman longlok pen keter nangji lake lasonlo. Kechengsi nanglitum hala nangkepikok abangphu pen nanglitum kosonma kachechini, nanglitum ahem isi aron ma, mate nanglitum a-ong aron ma, mate nangli punu aron ma, nangli pesar aron ma, hala chini paphrangdetsi nangliphan horman nangkepi abang nangli ansi ter thekji. Jongsi nangliphan nangli ong atum jongsi hormai nangkepi pulotangte nanglitum kacheron ong kethe lang ma, mate milin popo aron ma, lasonsi aron dampo. Jongsi nanglitum milin popo aron nangliphan nangkachepi pulotangte nangli keter nangji abangke lason do pulotangte ke nangli abang keter nangji ke, ong Arnam recho kardom te. Nangli neme saru nelok saru pu nangmatha pensi abong pen athe pen neliphan nangchepi ahormai ta pu, rantini itum le pele petong thu nang pu, pu-ik nangpo. Anparke nangli kele kedung tang-etlo pulotangte anparke nangli le pineji kalilo, anparke nangli le keterji kalilo. Anparke hala jitu nangliphan nangkepi, nangliphan nangkepi abang nangli ong atum abangsi anparke terpo. Anparke alangli keterji abang kosonma,